Vinnufólk er fólk sem í vinnu hjá einhverjum öðrum. Hérna áður fyrir á Íslandi var fólk almennt í vinnu á sveitabæjum, hjá bændum. Þeir sem ekki áttu bóndabæ sjálf eða gátu ekki leigtan þurftu að ráða sig þá í vinnu hjá öðrum bændum. Slíkt fyrirkomulag var kallað vistarband því að þá bjó fólk á heimilinu, var hluti af heimilisfólki og vann ákveðin störf. Misjandi eftir því hver þau, eftir bóndabæn hver þau störf voru. En það var meðal annars að sjá dýrin, heyskap, mjólka og allt mögulegt í sjálfu sér, vinna öll og smíða og allt mögulegt í sjálfu sér. Þetta var kallað vistaband því að fólki var bundið í vist á þessum bæ í að minnstakosti ár. Það var ákveðin dagur sem var kallaður vinnuhjúa skildagi sem var 3. maí þangað til árið 1700 og tókum nýtt dagatal þá færðist þannig var á 14. maí. Þetta var eini dagurinn þessi vinnufólk eða vinnuhjú voru kalluð gátu skipt um vinnuveitanda skipt um bóndabæ.